Isah meunoe, isah meudeh, sang mangat tajak beuet dayah jih. Atra geutanyoe meunoe. Tabiat geutanyoe manusia, pat nyang hana geutanyoe sinan nyang mangat. Pat nyang hana geutanyoe, sinan nyang mangat. Nyoe bak na inan ka hana mangat, watèe tajak sinoe mangat keudeh. Watèe tajak keudeh mangat keudeh lom, seuleubut abéh, abéh watèe geutanyoe ngon nyang mita-mita mangat, nyang hana meurumpok mangat nyan. Nyan ka. Jadi, beuet laju. Insya Allah, apabila generasi Aceh ke depan diisi oleh pemuda-pemuda yang akidahnya mantap, ka mantap akidah beulajar lagèe waki bupati peugah bunoe. Beujeuet deuh èleumèe sains dan teknologi nyang beujeuet cit. Nyoe barô kan akan göt Aceh. Karena pemuda pada hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Akan göt Aceh. Meunyoe ureueng nyoe, meunyoe aneuk-aneuk geutanyoe ka tateumpa, tapeumantap deungon akidah. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah, pakon peureulèe tapeumantap akidah? Karena apabila akidah nyoe, bèk kapeugah haba nyan, kadeungoe ilèe. Nyoe ka kapeudato kah nyoe. That seumaloe nyoe. Peugah, peugah. Pakon akidah beumantap? Meunyoe akidah hana mantap, ujong-ujong jih nuraka. Leubeh-leubeh lom geutanyoe udeb bak binéh kiamat. Geutanyoe umat di peunghujong zaman. Beumacam aliran muncul. Macam aliran. Saboh hal nyang harôh tawaspadai dan beutateupeue lé geutanyoe. Óh lheueh teujadi prang salib, prang antara Islam ngon awak Kristen. Padub thon prang salib? 200 thon prang. Óh lheueh teujadi prang salib nyang beujalan seulama 200 thon, nyang diakhiri deungon keuhancuran dan keukalahan Eropa, lheueh talo Eropa, Raja Prancis dikumpulkan ubena keukuatan-keukuatan nyang na di Eropa untuk menghancurkan Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi ureuëng nyang reubot Masjid Aqsa bak jaroe kafé. Kiban cara? Kiban cara tapeuhanco peujuangan daripada Salahuddin Al-Ayyubi? Iduek tokoh-tokoh kafé di Prancis. Awaknyoe isadari nunggu. Hasé daripada duek awak-awak tokoh kafé nyoe di Prancis, bahwa untuk tapeuhanco Islam hana sé meunyoe ngon keukuatan prang saja-saja, hana sé. Iselidiki, iselidiki, pakon meunang Salahuddin Al-Ayyubi. Padahai seunjata leubeh unggul geutanyoe. Iselidiki, punya selidiki. Rupanya ureuëng Islam nyoe kon hana ya keu maté. Kon hana ya keu maté, malah galak keu maté. Nan toh? Ladôm ureuëng meunoe hana ya keu maté. Hana ya keu maté. Nyan le ureuëng. Nyoe nyang hai pike lé kafé kon tingkat hana ya keu maté, galak keu maté. Sehingga ada masa Rasulullah nyang lam sejarah geutanyoe. Ureuëng ata geujak muprang, hana syahid. Geumeungeuluh bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon lôn hana meuninggai?" Ya? "Ya Rasulullah, pakon lôn hana meuninggai?" Kon hanya masa-masa Salahuddin Ayyubi itu, teumasok ureuëng Aceh masa Belanda. Ureuëng geutanyoe Aceh masa Belanda, Teungku. Ureuëng-ureuëng aneuk-aneuk muda watée nyan ata jak muprang ngon Belanda hana syahid. Seudeh geuh. Geuwoe u rumoh geuklik. Ka lheueh lakée idin bak mak muprang. Hana maté syahid, geuklik. Kon geukheun alhamdulillah seulamat lôn. Hana geukheun alhamdulillah, geuklik. Nyan kon ka gura. Sehingga na ureuëng Aceh geutanyong bak mak, "Hai mak, peue jeuet hana syahid lôn, peue lôn aneuk hana suci?" Hai kadang-kadang teuk aneuk kredit. Hai ka lhée buleuen hamil baru nikah, kon kredit. Jamak takdim. Jamak takdim. Kon nyak, gata aneuk suci, suci jak muprang lom nyak. Oh syahid, bangga keuluwarga. Alhamdulillah, aneuk droe ku syahid. Hana klik seunang, adak peue? Rot ie mata terharu. Alhamdulillah, ya Allah, aneuk lôn neubi syahid. Nyoe nyang han ék pike lé kafé, Teungku. Nyoe kiban cara, nyoe brat lagoe. Hai tahadapi nyoe. Hai geutanyoe Aceh pun tanyong lé ureuëng geutanyoe Aceh, moto tang itak ngon parang. Hah? Moto tang ngon parang, peue tatak moto tang ngon parang, pane moto tang patah kon patah, parang patah lhée. Tak cit. Tapi watée lôn jak peudato Meulaboh, Waila lôn peudato, na gobnyan roh teuntra Jepang. Ureuëng tanyoe Aceh. Ilatih di Jepang jameun. Jadi, nyang dudoe gohlom merdeka nyoe. Peurintah roh ureuëng tunong ka toe-toe ngeumpang. Ata Meulaboh ngon toe ngeumpang, ureuëng Langlée. Tugaih jaga laôt bak teungoh moto tang. Hana geuturi moto tang nyan, meuteungoh tu peunyi ubé peumanok peunyi. Geupike nyan moto tang tom-tom geutak icét barang, hana patah, barang hana patah, nyan pih hana lut. Rupanya ka peunyi nyan. Nyan ban beuhe ureuëng Aceh. Beuhe that ureuëng Aceh. Pakon? Karena nyang deuh syeuruga. Soe nyang maté dalam prang sabi, Tuhan ku neubi ainal mardiyah. Keunan lam peue nyan? Lam peue? Lam peue? Hikayat prang sabi. Keunan? Soe-soe nyang maté dalam prang sabi, Tuhan ku neubi ainal mardiyah. Nyan nyang tinggai lôn. Na ngon lôn awai saboh watée masa referendum kah? Nyoe ideungoe keudroe lé Ainal. Ainal, aneuk kumun Abon Lupi Raya. Nan suami geuh nyan Sayuti. Ya, dudoe meukawen dua, keuneuk peugah ilôn nyang ka meurumpok i donya, nyang keu Sayuti lé meurumpok Ainal Mardiyah. Jadi, soe nyang meuninggai dalam prang sabi, Tuhan ku neubi Ainal Mardiyah. Nyoe hai pike lé kafé, Teungku. Peukara di sampéng hana yö maté, malah galak keu maté, nyoe hana ék pike. Nyan watée nyan ipeugét treuk. Nyan. Eh? Ipeugét lé awak Kristen nyan, iciptakan orientalis. Nan dideungoe orientalis? Orientalis. Mustasyriqun. Mustasyriqun nyan orientalis. Awak-awak kafé, Kristen imeurunoe agama, imeurunoe Islam, tapi kon tujuan tu untuk meuiman. Lagée sunoh uroe nyoe. Orientalis. Mustasyriqun. Tapi na cit lé, na cit ladôm kafé nyan bak meurunoe-meurunoe Islam untuk mencari kelemahan Islam, tamong Islam. Tamong Islam. Jadi ciptakan, dikondisikan ureuëng-ureuëng Eropa jak meurunoe bahasa Arab, meurunoe huköm-huköm Islam, rencana untuk banco Islam. Prang nyang paleng rayeuk uroe nyoe, di sampéng memang prang pakai alat prang, Peue prang droe nyang paleng rayeuk? Prang peradaban. Nyoe geutanyoe ureuëng dayah harôh siap. Harôh siap. Itu nyang bék siap prang tabak beuleuet-beuleuet, bék meunan. Bék prang nyan. Prang peradaban. Sehingga hasil diskusi sesama kafé, kiban cara Islam nyoe beubék meubeudôh, Meunyoe taprang ngon seunjata le that habéh péng, lagée Amerika uroe nyoe kai minah Afghanistan. Hai seumiké biaya prang, biaya prang. Hah? Kai teubiet Amerika di Afghanistan. Taliban ka mat kuasa. Ya, nyoe prang peradaban. Dalam prang peradaban nyoe na padub-padub boh konsep. Nyang peureulée tateupeue tanyoe dayah. Na padub-padub boh konsep nyang diterapkan lé awaknyan untuk Islam nyoe bék berkembang. Nyang peurtama, irsus syukuk fi qulubil muslimin. Nyang ipeurunoe, ipeurunoe, ibi beasiswa. Beudôh awak geutanyoe jak sikula u Amerika, u Chicago keudeh. Hah? Jak sikula, preh beasiswa Amerika, jak sikula masa luwa, u luwa nanggroe. Ditanamkan dalam até ureuëng mukmin nyoe ragu terhadap Islam. Kiban cara beuragu-ragu. Kiban cara, imita cara beumurtad. Hah? Beumurtad. Beuragu, bék hana setuju keu huköm Islam. Keunan kalon inoe. Ureuëng nyang sikula luwa nanggroe, ka bak jih hana setuju syariat Islam. Ka bak jih hana setuju huköm Islam sama cit syariat. Pokok jih nyang meunyangkot deungon agama meukaleueng bak nyoe, bak awak nyoe, ragu-ragu. Sikureueng-kureueng jih ka hase peumurtad ureuëng. Kiban cit iciptakan ib'adu ummatil muslimin anil Islam, ipeujiôh umat Islam daripada Islam. Jih Islam hana galak keu Islam. Jih nan i Muhammad, nan i Muslim, nan i Ibrahim, tapi hana cinta jih keu Islam. Karena nyoe nyang diciptakan lé orientalis. Ipeugah sikula-sikula nyang unggul masa boh donya diundang aneuëk geutanyoe. Woe sinan. Antai woe ka macam-macam. Nyoe beuhati-hati neuh, antai meurumpok beasiswa. Nyan konsep nyang pertama. Konsep nyang kedua, at-tafriqu bainal muslimin. Ipeucre-bre di antara ureuëng Islam. Kiban cara Islam nyoe beuhanco, ipakée jaroe ureuëng Islam. Jadi model pelaksanaan jih, ayyaqta'a syajarata ahadu a'dha'iha. Ikoh kayée nyoe kon lé ngon soe nyang koh kayée. Dikoh kayée lé salah saboh daripada cabeueng-cabeueng kayée. Nyoe takoh kayée ngon paci, han putôh. Tacok paci tapéh-péh bak kayée, kiamat donya han putôh kayée. Cok cabeueng kayée, peugöt-göt paci koh tu. Nyoe keuh nyang ipakée ureuëng Islam untuk peureulah Islam. Nyoe kalon-kalon nyoe, jeuet that peugah habéh jih gob nyoe tu. Beucah keuneuk bu gob. Nyoe kah? Hana teugalak teungku. Kiai jih, teungku jih, meunyoe basa Aceh, ulama jih, ureuëng meuileumé jih. Teutapi teutap narit meunyét-nyét keu Islam, beda ka kafé. Aléh lé that pieng dot kafé nyang teupeu. Jih Islam. Tapi haba meunyét-nyét, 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 meunyét-nyét keu agama, nyoe keu nyoe, nyoe. Nyoe konsep barô nyang diciptakan lé kafé nyoe untuk peuhanco Islam, konsep barô. Maka, menghadapi perang peradaban, geutanyoe harus siap, Teungku. Jih jeuet jipeugah seunjata, nyan itu pih beujeuet teuh. Jih maju ekonomi geutanyoe pih beumaju cit. Lagée Turki uroe nyoe lah. Maka geutanyoe dayah nyoe, hanjeuet peugah-peugah hanjeuet. Neupeugah lé Imam Malik, "Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'u anta." Imam Malik, "Peue mantong nyang gob jeuet, gata pun harôh jeuet." Bék peugah-peugah. Nyoe Walid macam neupeurunoe droe. Luar biasa seumangat Walid. Baru tinggai Tangse, sangkira tinggai Sigli leubeh hayeue lom. Keterbatasan informasi. Tapi peureulée cit Tangse nyoe. Nyang dua treuk, mulo lukeue beukana radio ju, nyan bék na peubrat bak urusan awak droe, radio Tangse. Radio Darul, apa? Samsul Ma'arif. Alhamdulillah, deuh ulôn mata lôn jeuet lôn deungoe Walid seumeubeuet. Jadi, geutanyoe harus siap menghadapi tantangan. Harus siap untuk menghadapi tantangan, maka lagée lôn ulang-ulang ata lom. Harus tekun belajar. Beuet. Meurunoe beucarông. Kon hanya beuet mantong beujeuet, laén-laén beujeuet. Teumasok bak bela diri ureuëng dayah na meurunoe silek nyoe. Meurunoe bék isoh lé Wahabi ka meujung u langét tu. Meurunoe deh. Bék na jeuet nyoe jurus langkah 1000. Atrat, atrat, balek ju, hi lari. Meurunoe ha. Gurée na nyang jeuet hana? Neupeurunoe. Bék jeuet droe mantong. Awak-awak inong meurunoe silat. Peurunoe, hana muphom bela diri. Ureuëng inong beujeuet Cut Nyak Dhien, na neudeungoe droe Cut Mutia. Na neudeungoe Cut Mutia. Cut Mutia salah sidroe pahlawan nasional. Pat makam gobnyan? Pat makam Cut Mutia? Hana jitupa. Sang meumakam Pawang Rasyid hana jitupa lé awak nyoe nyang geumpang. Makam Pawang Rasyid pat, ya? Nyan pih hana jitupa. Pat sidroe na jitupa, na kuala jitupa. Cut Mutia Matang Kuli. Hah? Daerah Matang Kuli deh. Gurée spiritual gobnyan, gurée agama gobnyan Teungku Chik Paya Bakong. Nyoe payah peugah sejarah Aceh. Gurée geubeuet. Dan kon hanya neubeuet lé Cut Mutia nungku. Bela diri, jeuet geumeu'en pideueng. Kon pukulan sawa mantong jeuet. Jeuet geumat pideueng nungku Cut Mutia. Jadi, ka syahid Teungku Paya Bakong. Cut Mutia mantong lam glé. Watée ka neuteupeue lé Cut Mutia Teungku Chik Paya Bakong ka syahid, icah meungamuk. Meungamuk. Geumeulhö ngon Beulanda geumeu'en pideueng sinyak, malam nyan syahid Cut Mutia. Cut Mutia ka syahid, pideueng bak jaroe. Han ék icok. Han ék peuleueh. Payah ikoh jaroe. Reuncana ineuk koh takue, ineuk puwoe u Beulanda, ineuk pareksa peue kiban utak ureuëng inong Aceh nyoe. Kreueh that. Karena ka malam hana jadeh nyan, ijak singoh, bah ijak singoh ka meukamu. Tutup. Adak kubu Teungku Chik Paya Bakong meukamu cit. Ureuëng leubeh neubi lé Allah. Nyan maka adék-adék lôn, nyan seujarah Cut Mutia. Beuna Cut Mutia, Cut Mutia zaman now. Meunoe. Beumalem lagée Teungku Fakinah. Teungku Pakinah pahlawan ureuëng muprang ngon Belanda. Tapi ureuëng malém, ureuëng seumeubeuet. Nyoe nan mantong mutia. Na mutia lam kuah nyoe? Ha, maka beumeusemangat, bék lé yo. Na nyang na Umar lam kuah nyoe? Ya agam, na. Beulagée Teungku Umar. Nyan apa ka tewas? Ka tewas, ka tewas. Ka eu bék rhoi babah nyan, jipareksa. Jikala nyang bék treuk ka teubiet kolak nangka. Si eu na teubiet kolak nangka. Si eu lé ya. Adék-adék lôn banmandum udeb lam donya nyoe beumeugairah. Beumeusemangat. Manusia nyang udeb lam donya nyoe hana meugairah, seumangat lagée seumangat tempe, teunginggik, teunginggik lagée manok keunong taun. Na tadeungoe nyoe manok keunong taun bunoe, ha? Hah? Meunan lé. Tacok tapeuduek u bak jruen buah nyang sehat. Apabila manusia yang hidup di dalam kehidupannya tidak ada rasa gairah, nyan lebih baik mati sebelum mati. Seumangat. Nyoe teuloyo-loyo, teuloyo-loyo, teuloyo putai lé kan. Nyan yah panglima, oh. Itu kalau panglima nyoe. Nyoe nyang ayah-ayah lôn, kombatan lôn, aneuk panglima, beuseumangat, bèk teunginggik. Beuet beucarông. Beuet beucarông. Hadirin yang dirahmati Allah. Apa luka? Oh, 12. Payah lôn woe, ayo. Bèk, ha, ilmu jih. Nyan, kalau hai, leumoh hai. Sakét. Hah? Hana ka teupeugah tanyoe? Beumeugairah. Teuma kiban cara beumeugairah? Beumeuseumangat. Barô meugairah, barô seumangat tabeuet, bèk lé teungeut ngon jaga. Kiban cara bèk lé teungeut ngon jaga? Bèk lé seumajoh. Nyoe geutanyoe seumajoh, ka lheueh seumajoh ngon seubayang. Seubayang limong boh watèe, na sunat qabliyah, na ba'diyah. Oh, seumajoh lagèe nyan cit, na ba'diyah, na qabliyah. Malah nyoe ba'diyah, meuseu apa? Qabliyah. Peuet rakaat, dua rakaat, ka lheueh peubuet. Seumajoh ka meunan, han keumah nyan. Leubeh-leubeh teungeut lheueh seubayang suboh. Nyoe nyang teujak neupeugah keu ureueng dayah. Lheueh seubayang suboh jeuet éh. Pakon jeuet éh neupeugah lé Abon Samalanga, mita éh lheueh seubayang suboh, éh asab ék lam kuduk. Asab ék, éh lam kuduk. Dari punggong ipompa, bram, ipompa, meunan éh. Puam, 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 puam. Ka beuku asab ék lam kuduk. Antée beuku, antée taduek meunoe ju. Beuet lheueh suboh tanyoe meunoe, lheueh luho meunoe, lheueh mugreb sabe meunoe, meunoe ju. Tamong lam meuseujid, lam musala awai-awai, pakèk ija nyoe, duek sikeue. Itôb ulèe lagèe nyoe. Tapike nyoe ka jeuet ni meuratéb jih. Oh, tabuka ka tijôh ie babah deungon, oh, kaya, ka duek sikeue. Maka bèk lé that seumajoh. Geupeugah lé ureueng tuha, bu sikai, ié sikai, ngom jantong gadôh akai. Neupeugah lé Rasulullah, makan di waktu lapar, berhenti sebelum kenyang. Itu kan sebelum sangat kenyang. Ka jeuet pingkong gutèe bak pruet teuh. Hah? Bèk. Bèk nyoe geuthat seunang, sinyak lôn alhamdulillah trok u dayah. Hah? Beuthat mun alhamdulillah trok u dayah kiban? Memang meusaboh dua kolor han lé lé. Oh, itamong phon luweue jih lumboi 28, 3 buleuen di dayah, lumboi 34. Ya inong-inong pih lagèe nyan, hana lé BH nyang lheueh isok, mandum ka rayeuk. Tapike lé geutanyoe ka seuhat ngon lé ileumèe, rupanya kon, ka lheueh deungon ngon jaga. Kurangi makan. Leubeh-leubeh ya inong-inong ku. Bèk beuo magun. Nyoe magun pajoh bu ngon Indomie. Han keumah. Geutanyoe ureueng inong beucarông teuh. Kuah pliek beujeuet lagèe na putra bunoe, lomba kuliner. Na tinggai kuah pliek nyan. Ka ladôm meunoe ureueng, tagong kuah pliek, masak ka kuah leuma. Meunyoe taboh ôn kayèe gulèe-gulèe hana masalah. Meunyoe roh kuah pliek, engkeu bacé meusu. Ka lhu ka lagèe cicak lam kuah leuma. Pane tapajoh. Dayah geutanyoe, pendidikan dayah nyoe memang geuciptakan untuk mandiri. Ileumèe dayah. Jadi, ileumèe nyang geutanyoe beuet nyoe harus berjalan seiring masa kemajuan, sehingga geutanyoe jeuet keu generasi yang mempunyai ilmu yang bisa mengontrol kemajuan zaman. Neuingat adék-adék lôn meutuwah, al-Islam la yatba'uz zaman, Islam hana ikot zaman. Wala huwa yafutuhu zaman, Islam hana keutinggalan zaman. Walakinnal Islam yar'i taqaddumaz zaman. Tapi Islam nyoe memelihara kemajuan zaman. Islam tetap hana mubah. Hana ikot zaman, hana ikot tapi hana tinggai. Peue cit tugaih Islam? Memelihara kemajuan zaman. Nyan. Nyoe bèk ka zaman meunoe ka geutanyoe lagèe nyoe. Keunan kiban tapeugah cit ka zaman lagèe nyan. Hai peue ka zaman lagèe nyan? Neupeugah lé Imam Ghazali, kita selalu menyalahkan zaman. Mantong brok akai aneuk kiban tapeugah cit ka zaman lagèe nyan. Kiban tapeugah cit ka lagèe nyoe zaman. Neupeugah lé Imam Ghazali, kita selalu menyalahkan zaman, padahal zaman tidak bersalah. Hanya kitalah yang salah karena tidak pandai memanfaatkan zaman. Nyan adék. Maka lé ureueng chik ron geuajoh ron keunoe. Lôn ulang lom. Supaya droeneuh jak sanggob meuhadapi tantangan zaman. Meunyoe hana peundidikan, kiban taneuhadapi tantangan zaman. Karena musuh umat Islam nyoe datang silih berganti. Musuh umat Islam bagaikan gelombang ombak di lautan. Habis yang satu, menyusul selanjutnya. Habis saboh, menyusul lom, menyusul lom, menyusul, menyusul lom. Demikianlah tidak henti-hentinya musuh-musuh Islam menyerang Islam sampai akhir masa. Solusi jih, kembali lom. Teutap ilmu. Teutap ilmu. Ureuëng chik lôn tuan banmandum nyoe keu mak-mak aneuk miet nyang mantong tinggai. Ka. That-that aneuk teuh bék kajak seuhôi kah nyan. Ka duek i rumoh, hai. Meunan cit geutanyoe lam dayah takurong, hanjeuet teubiet-teubiet awak lam dayah hase, geutanyoe teungku pih teubiet. Kiban murit han teubiet-teubiet. Hase. Nyan meureuek teuh gurée nyan tanda hanjeuet. Nyan, nyang galak, nyan, nyan. Nyan, nyang ka lôn beudôh lôn, nyan. Kayo. Aneuk-aneuk mi-mi meutuwah. Geutanyoe udeb inoe ibarat udeb lam teungoh laôt lam kapai. Ha? Lam kapai. Geulumbang rayeuk-rayeuk that. Tapeugah bak aneuk, "Hai aneuk, bék kajak saho, kaduek lam kapai." Hai iduek stres ih. Takurong aneuk sinoe, han keumah. Ban tabi teubiet, iteubiet u luwa ka keunong sabu-sabu. Ka keunong ganja. Ka icok lé Wahabi. Rot keu binatang nyan cit. Teuma kiban tugaih tanyoe inoe. Nyoe ka neusinyalir ka lheueh neupeugah lé Rasulullah bak Abi Dzar. Neukheun lé Rasulullah bak Abi Dzar, "Ya Aba Dzar, jaddidis safinah." Peubarô kapai. "Fa innal bahra amiq." Karena geulumbang laôt sangat dalam, sangat dahsyat. Peubarô kapai. Nah, nyoe kiasan. Keupeue teuh kapai? Neupeugah Herod, "Hai tu keupeue kapai teuma? I kamoe tinggai tangse, keupeue kapai? Keupeue kapai kamoe lam glé?" Kiasan. Ka. "Wa khudziz zada kamilan." Cok peubeukalan nyang cukup. Ileumèe beusép. Jadi, tatham aneuk bèk treun-treun lam laôt, lam kapai hanya kaduek ikah tangse bèk katreun meu beureunon pih han kuma. Keuneuk leubeh peugah haba ngon Badrian aneuk. Hah? Ataupun bayeue ureueng iplueng. Ban tapeutreun u beureunon sigaga, hi lari putra ka plueng kah? Ya aku. Sabab ka takurong inoe. Hah? Ya teupeungaroh tu, bai teubiet luwa rumoh ka keunong S2 sabu-sabu. Ka pergaulan bebas, ka ini, ka itu. Ha mungken. Inoe pih tapeugah jeuet, meukeue kon inan manyang pageue nunggu. Brat lom manyang pageue nunggu. Hase cit. Hah? Hase cit. Lagèe geutanyoe tham ureueng teungoh galak meucinta. Enai tatham nunggu. Ijih ka galak keu nyan, bèk, tapeugah bèk, peue pa bèk, bèk. Nyoe ka heuet bak até glé gata hai. Tapeugah lé teuh hana meukeunong, jih keupeue jeuet galak keuh. Ngon mata nyang meunoe saban, han mata jih agak sipit bacut. Ha. Hai. Ka eu kulét jih nyang ban that hana putéh sagai, itam sagai. Han itam amé. Hai lagèe papeuen tuléh peue itam amé. Itam amé. Sabab geutanyoe peue inong peue agam, meunyoe kalau cinta sudah melekat, tai gigi rasanya coklat. Eh? Tanyoe lagèe nyan cit peugah bèk keunan ka meukawen. Han, tanyoe. Teutam nyan cit peugah haba, sang tuha jih ngon kah. Pane tuha jih ngon lôn, kon tuha lôn. Ha, ha, pane na, droe keuh thôn padum lahé? Hai thôn 84. Cuma jih 94. Hana masalah lagée Rasulullah ngon Siti Khadijah. Ai, ka keudeh, ka keudeh. Ka keudeh. Nyan meunyoe cinta sudah meulekat, dari gigi rasa coklat. Hubbuka li syai' yu'ma an ghairi. Jadi, hai tabendungi, Teungku. Hai tabendungi. Meunyoe ka cinta nyang hai tadi. Mai tanyoe, nyoe cinta siapa pun kita cintai, tapi jangan mengurangi, melebihi daripada cinta ke Allah. Ka adik-adik nyang inong-inong? Ha, beubrat cinta keu Allah. Bék cinta keu ho laén. Mantong lah dua SMP pun cinta-cinta ho laén, cinta monyét. Kita ya ureuëng agam pih bék taeu ureuëng inong, ya inong pih beumeunan cit. Na pakai cadar dia belajar roh. Na pakai, gét pakai cadar. Hana sapat nyang gét that. Adalah bahaya that. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke hati. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Meukleh glah, ha? Nyak gét nyan, nyak. Ha, nyang ka beureh. Cit lagée nyan, ilong hai lôn peumeukleh, lôn hansip lokasi ni. Susah deh jadi meusawa-sawa. Ha? Positif negatif pun susah. Nyan ka. Ka. Tatham manök bék teubiet u luwa, hana mungken hai mak meutuwah. Iteubiet dari kapai, ban igrob geulombang, ka icok lé balum bidi peugah. Orang tua yang bijak. Ureuëng chik nyang jiôh cara seumiké. Putra geubi keu aneuëk geuh. Geupeurunoe aneuëk meulangue. Kon tatham manök, bék itreun bak kapai kon. Tapeurunoe aneuëk meulangue. Kiban makna? Nyoe keuh, wa khudziz zadal kamilan, bi ileumé. Peurunoe iman, peurunoe akidah keupada aneuëk, peurunoe ileumé. Adak itreun lam laôt ka jeuet meulangue. Kan lagée seurahi teuhah babah kaca nah. Nyoe kaca ka hana tabôh ban tatiek lam ié ka meublueb-blueb watée tanoh keudeh sajan kapai geurutai sabang rot jameun. Maka peurunoe ileumé keu aneuëk, bi akidah keupada aneuëk. Nyan ban. Maka tujuan pendidikan Islam nyoe adalah menjadikan anak didik nyoe mengenal Tuhan sebagai zat yang menganugerahkan ilmu, dan pendidikan Islam nyoe melatih anak untuk mandiri. Nyang keujeuet neupeugah lé Saidina Ali, peugah lé Umar bin Khattab, "Allimu auladakum," bi ileumé keupada aneuëk, "fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Aneuëk geutanyoe nyoe udeb jih bak zameun kon zameun geutanyoe. Inong kan, kan, awak droen ka hana turi lé banyak sungkeng pih. Udeb droen beda ngon udeb lôn ngon walét jameun. Langai mantong na inoe. Na mantong. Daerah Samalanga hana lé langai. Neubai na inoe mantong, ureuëng keumukoh ngon sadeueng. Ka jareueng. Nyang ukeue neubai-neubai hana lé. Maka tapeurunoe aneuëk, tabi ileumé keupada aneuëk, tapi hana sie agama. Agama teutap teusot. Agama teutap nyoe ileumé lagée ata Pak Waki Boti peugah bunoe, putra peugah bunoe. Sains, teknologi. Ha. Mi jameun hana peurantok. Ya ceumeulah poh 2 malam, malam ceumeulah, mantong ceumeulah. Keuteumon ié beulukat kuah tuhée. Meuuroe nyoe hana lé payah lé. Padub thon ka ulikong ngon peurantok, inoe hana peue lé. Barokah nyang na ié ragom, oh ureuëng, inoe kon, padé ié ragom. Padé ié ragom. Nyan. Jadi, tujuan daripada ilmu dalam Islam nyoe untuk mendidik generasi Islam nyoe supaya mandiri. Ingat, perang budaya, eh? Prang peradaban leubeh beubahaya daripada prang nuklir. Peu kheueh sanggob kheueh umat Islam nyoe untuk menghadapi prang peradaban, prang global? Nyan teuseurah keupada geutanyoe. Nyoe seubeuna jih awal-awal keubangkitan Islam. Na ureuëng ramal, kon ureuëng ramal, Syekhul Azhar. Sang bèk salah lôn lé Syekh Tantawi lé. Lôn deungoe-deungoe, watèe tanyong nyoe dari panan. Bagi tanyong meuseubab mahasiswa, pat droe keuh? Indonesia. Indonesia nyoe masa depan Islam. Mungkin lagèe nyoe neubi situasi penderitaan geutanyoe ureuëng Islam di Indonesia nyoe, mungkin nyoe sabar geutanyoe tekun dalam belajar, insya Allah Indonesia nyoe akan menjadi peradaban Islam untuk dunia. Leubeh-leubeh Aceh. Leubeh-leubeh di Aceh. Nyan adoe-adoe lôn nyang lôn tuan muliakan, ka siteungoh sa. Kemudian, lé geutanyoe nyoe mandum dalam tamita ileumèe nyoe, teuntèe saja tamita ridha Allah Subhanahu wa Taala. Deungon na ridha Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe akan bahagia udép di dunia dan di akhirat. Lôn neuk tôb haba. Lôn peugah bak droeneuh saboh naseuhat nyang neupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk droeneuh. Neukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuk neuh, "Ya bunayya, hai aneuk lôn, innan nasa salasatu aslasin." Manusia nyoe geuweuek lhèe. Lhèe phôn lhèe geuweuek. Lôn droeneuh lhèe phôn lhèe geubagi. Sulusan lillah, seupôt lhèe keu Allah. Wa sulusun li nafsi, seupôt lhèe teuk muwoe keu droe teuh. Wa sulusun lid dudi, seupôt lhèe teuk jatah ulat. Nyan. Ingat. Keu Allah, keu droe dan keu ulat. Toh nyang jatah Allah. Fa amma ma huwa lillah faruhuhu. Nyang keu Allah roh geutanyoe, nyawöng geutanyoe, nyan milék Allah. Maka adék-adék lôn, beuneuingat, nyawöng nyan kon jatah geutanyoe, nyawöng nyan atra Allah. Bèk na santri dayah Syamsul Ma'arif nyoe tukang peugadôh nyawöng gob. Ka neujak koh takue gob droeneuh. Ka neujak tak gob droeneuh. Keucuali ka peureulèe tatak. Ka ilakèe, ka iganggu agama. Oh, nyan piôh. Nyoe bak hukôm ka jeuet poh. Ka haleue darah. Ka itamong kafé keunoe bak nyoe, jak prang keunoe, nyan peue taduek malam nyan. Hah? Nyan laén. Tapi bèk hana amphon sabab nyoe ka gadôh nyawöng gob ngon gara-gara geutanyoe. Neuingat, roh nyawöng nyan milék Allah. Jatah Allah. Bèk cocok, atra Tuhan bèk keu geutanyoe. Nyang jatah geutanyoe toh. Fa amma ma li nafsi, nyang keumbali geutanyoe amal, Teungku. Ibadat geutanyoe, hai aneuk meutuwah, ibadat nyan muwoe keudroe teuh. Seumayang jamaah geutanyoe, seumayang duha, na terapkan duha? Terapkan. Neupeugah lé Walid Abi Pasi, mulazamah duha Abi Pasi, sitiep uroe nam rakaat. Terapkan. Phôn brat. Ya, nyang mudah raseuki jiôh. Surah Waqiah duha nyang mudah raseuki. In kana ba'idan faqarribuhu. Nyoe jiôh beutôi. Cit na cara neubeutôi lé Allah. Wa in kana ma'duman fa aujidhu. Meunyoe harta hana, na. Ha? In kana fil ardi fa anzilhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Wa in kana qalilan fakatsirhu. Pokok jih in kana, in kana babeh. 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 Amal kembali kepada droe teuh. Adék-adék meutuwah beuet. Seumayang jamaah, seumayang sunat, Sunat duha, sunat tahajud, keu that jai sunat. Meusugoe. Hana. Nyan beuna meusugoe. Ya inong beuna sugoe. Eh? Harum bèe babah geutanyoe. Nyoe bèk tapeuleueh nafah geutanyoe jamok mang. Taduek 10 lah, ha, tapeuleueh nafah. Watèe jamok ka pruet watèe mumang. Rupanya nafah geutanyoe mumang jamok. Cukup bahaya, eh. Nyan mi manoe lam krueng toh keuntèe ka ibeudôh keu keureulieng. Ipeugah meunyoe jak jih sabe meurumpok keureulieng. Rupanya engkau di lagèe tiodal. Jadi nyang kembali kepada geutanyoe, amal. Saboh catatan beuingat. Amal apabila tidak didasari oleh ilmu pengetahuan hana neuteurimong lé Allah. Al-ilmu imamul amal. Ileumèe nyoe imum amal. Wal amal tabi'uhu, amai dikon ileumèe. Nyoe nyang le lam masyarakat inoe nyang meuratéb saja ureueng. Hai kon salah meuratéb. Eh? Kan hanjeuet ratéb 50 ribèe goe, 600 ribèe goe, ada 6 juta goe, pih jeuet meuratéb. Ileumèe meuratéb ilèe beuna. Meunyoe ka ganggu-ganggu. Ka lagèe ulèe eungkôt sungkèk, eungkôt sungiek rukam ulèe. Ijih na cara anggô nyan beusabar anggô ngon illallah. Kan ka anggô-anggô aju kon. Nyang ka maka beuna tarekat. Ka maksud lôn kon hanjeuet meuratéb, salah-salah muphom, ilôn ureueng meuratéb. Ileumèe meuratéb ilèe bupah. Nyoe na pengajian ka hana ureueng inoe. Le ureueng bak meuratéb ngon beuet. Padahai meuneuteupeu, beuet nyoe imum daripada meuratéb. Nyoe hai tabeunduek kon, ante tapeugah lagèe nyan. Man daripada nyang maén batèe bak keudè kupi. Ka seungab lom, ah. Hai nyan nyoe cit. Maka lé ureueng nyang pimpin majelis zikir, nyan beuna beuet. Taseulangi beuet, beuet, beuet. Ya. Meunyoe geutanyoe hana ileumèe tabeuramal, nyan haba'an mansura. Keumudian, toh nyang jatah ulat. Nyan adik meutuah. Nyan jatah ulat. Hana trép jih. Ata lheueh tatanom, lhèe uroe ka keumong kah? Ka keumong lhèe uroe. Uroe keulimong, ka iteubiet nanah lam punyueng, lam idong, lam punggong. Ka iteubiet nyang bak geuboh-boh gapeueh, enta maté geutanyoe kana? Inoe geuboh gapeueh, sinoe geuboh gapeueh, inoe geuboh gapeueh, ilikot geuboh gapeueh. Ha? Dikeue pih geuboh gapeueh. Inong agam sama geuboh gapeueh nyan. Bak nyang geusumpai-sumpai. Nyan iteubiet nanah. Nanah. Nyan kan ijak roh, ilakèe idhin bak Allah. Ya, ya Allah, neubi idhin keu lôn, lôn jak eu kiban ka tuboh lam kuburan. Ka meunan geupeugah lam dakah. Ban trok keunan ibi saleuem. Assalamualaika ya jasadi. Wai kalon lé tuboh, lé roh, lé nyawöng geutanyoe. Lam idong ka iteubiet nanah, lam punyueng ka iteubiet nanah, lam punggong ka iteubiet nanah, lam keumuluan rakeue ka iteubiet nanah, diklik roh geutanyoe. Gohlom ipajoh lé ulat. Gohlom. Uroe keutujoh ijak, ibham ka beureutoh. Keucuali ureueng-ureueng nyang teuteuntu sagai. Lagèe babah nyoe pat di Sulawesi, di Kalimantan. Sidroe mursyid tarekat Naqsyabandiyah. Tamong lam kuburan, ka tinggai, beuh, tinggai kafan kosong. Nyan hana lé. Nyan ureueng leubeh. Uroe keutujoh geutanyoe beureutoh nyan. Nyan jatah ulat. Nyang keujeuet hana peue rayeuk-rayeuk that saré geutanyoe. Nyoe makanan nyoe, makanan jéh yue ba bak mak. Mak, neuba kueh lapéh, ka geuba. Mak, neuba beulukat. Mak, neuba boh rien. Hah? Hana meutateupeue pih. Aléh meuglang, aléh peue, lheueh meumajoh lé deui. Hai na pike, nyoe pih kah meubeurala ie ju. Lheueh keu meumajoh lé deui keu ka lapeue bak babah hai. Hai nyan meutuah, tuboh geutanyoe nyang raya, dumpuk nyan jatah ulat. Nyan keu uroe keutujoh watée ijak roh, ikalon tuboh geutanyoe ka beureutoh, ka ipajoh lé ulat, nyan watée nyan diklik roh geutanyoe nyang paleng rayeuk. Maka geuanjurkan geuyue meukhanduri, niet phala keu ureuëng ka meuninggai. Khanduri nujoh. Khanduri nujoh. Leubeh peugah lé Wahabi, hanjeuet khanduri nujoh. Hanjeuet. Maka hanjeuet hana geupeubuet Rasulullah. Hai kiban geupeubuet Rasulullah, Rasulullah ka peugét. Awak nyoe dasar meunoe Teungku Lali, tapi nyan tanyong lom surah lakén lé Mak Walid. Awak nyoe ka meunoe alasan, "Ij'alu ta'ama li ahli Ja'far." Sediakan makanan keu ahli Ja'far. Nyan na latar belakang ku hana habéh ieu. Ci eu syarah ilée. Watée neukheun nyan lé Rasulullah nyan, "Ij'alu ta'ama li ahli Ja'far," na masalah likot. Na trok sahabat geujak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, keuluwarga Ja'far ka padub uroe hana geupajoh bu. Gundah ngon meuninggai Ja'far." "Ij'alu ta'ama." Hah? Sediakan makanan keu ahli Ja'far. Geuyue sediakan. Ka han geubi pajoh. Sediakan. Sediakan nyan boleh jadi geuyue peugöt, ij'al. Ja'lon kan jadi. Jadikan. Boleh jadi ata geuba i rumoh ureuëng nyoe, boleh jadi bahan baku bak rumoh Ja'far. Ka item kan ihtimal nyan. Teuma inoe takalon bacut teuk. Tajak bak ureuëng meuninggai takziah, kan? Peue makna takziah? Tapeuhibur ureuëng ahli musibah. Ij'alu ta'ama. Iron jak jok kueh, ilong lôn jak jok kueh. Ka jeuet nyoe kueh keramik jeuet keu peubloe. Unibis, kon keramik. Meunyoe timphan balot, boh rom-rom jak jok. Canggru, timphan klo, dugo. Ho taneuk ba han tapeubloe. Taneuk peubloe han ibloe. Tajak geujak ureuëng han tabi. Geubi lé ureuëng nyan han tapajoh. Seudeh ureuëng ahli musibah nyan. Nyan keuhadiran geutanyoe bak rumoh ureuëng meuninggai kon menghibur, menambah luka di atas luka. Ho keuneuk ba teuma. Nyan na keujadian di Banda Aceh. Meuninggai ureuëng inong mantan Wagub Aceh. Pak Busari Mansur. Eh? Jak model, kon model Samadiyah, model ceuramah. Malam phon geuyue silakan pajoh makanan, hana pajoh. Malam keudua geupeusilakan lom kueh macam-macam dum, agar-agar macam trok, buleuen puasa lom. Neupajoh. Han pajoh. Ka neupajoh. Hana pajoh di ureuëng nyan, sabab han jeuet pajoh bu bak aneuk yatim. Bak ureuëng meuninggai. Hai, neupajoh peue han? Nyang ka, sabab gobnyan teuntra, ka icah. Meunyoe hana neupajoh, keuneuk di lam krueng inoe, soe yue ba bak lôn geutanyoe. Ilong wék keubroe-keubroe ku. Soe yue ba roh keunoe. Ka geupajoh. Nyang keu antai peugah lé awak nyoe, antai seumike, nyan hai mat siku cara seumike. Hai mat siku. Meunyoe ta aneuk yatim, hai Wahabi, hai, hana meucéh bak ureuëng maté, hai. Bak ureuëng tapeusunat pih han jeuet cit. Peusunat nyan ka teupeulé ureuëng keu. Nyang bagah na aneuk miet, ka payah tapeusunat ilée. Meunyoe ta aneuk yatim hana meucéh bak ureuëng meuninggai, hai GAM, hai Wahabi. tapeukawen, tapeukawen ureuëng tacok péng aneuk yatim. Peue huköm? Ha? Hareuem. Nyan droen mak-mak neuingat. Meuseu droen hana lé linto. Neuneuk meukhanduri keu kak. Na jatah adoe, harta peurae. Bék! Bék. Hana pat éh meunyoe hana tapeubloe. Hai, lam huköm Islam hana wajéb teumpat éh ateueh ureuëng inong, wajéb ateueh ureuëng agam. Kon ureuëng inong nyang seudia. Oh, peureulée meumangat éh, geujok beu le, hana ka geuéh ateueh keureusi trieng laju. Ya, bloe uli minan abin jalan keunan meukat. Kadang roh ureuëng agam ka geujeupit saraf, ka paih that geuh nyan ju éh. Meunyoe ata aneuk yatim, khanduri ureuëng meukawen hanjeuet. Nyoe bék teuh trôn u Sigli singoh teuh jak u Banda ka meu-Wahabi. Ka woe u Tangse, kata ustaz di sana, nggak boleh kenduri di kematian. Ini naik, ini naik, nyoe éh keuh. Ustaz apa? Os, os apa? Ustaz Boh Glung. Bahaya that nyoe. Bak salah nyang hana, hana tengok. Iwoe aneuk miet tidak boleh maulid. Ka meuninggai yah nyang jeuet samadiyah jih. Ka meuninggai yah nyang jeuet teulikin. Han jeuet meudoa, han trok. Han trok doa. Hai meunyoe salah takheun pane trok, kon qaf takheun kul. Padahai qul huwallahu ahad. Nyoe kon kul. Ka geuyue seumajoh. Qul huwallahu ahad. Meunyoe qul qaf, qaf kon keu, kon keu. Beupaih, nyang meuklok, meuklok. Teuma bék meuklok that. Beurôh-rôh takheun. Ain ngon ghain beubeda. Nyang ain, ain, nyang ghain, ghain. Bék ghairil maghdu, pane na ghairil maghdu, ghairil. Nyan meunyoe ghain bék takheun ra, ladôm kon, ghairil. Nyang bék na ureuëng dayah geutanyoe nyoe Syamsul Ma'arif ka umroh. Pane umroh, umrah. Ka solat. Solat, solat bam ka tampa. Kan solat, salat. Peujeuet. Basa Aceh geutanyoe basa geumpang beubarèh. Basa Tangse beulagèe Tangse. Bèk gadoh-gadoh. Jaroe peue teuma kheun inoe aroe. Nyoe peue teuma kheun. Aroe. Di Samalanga jaroe. Apa? Berapa? Nyan ka. Jadi nyang jatah ulat tu tuboh geutanyoe. Maka uroe keutujoh nyan beureutoh, apa, tuboh geutanyoe lam kubu, geuyue meuseudeukah, meuseudeukah bèk tacok atra aneuk yatim. Oh, hana sanggob meukhanduri, bèk meukhanduri. Hah? Oh, ubé-bé raya sapai aneuk geuh. Boh sapai mantong ubé ureueng pha gob raya. Pha i keu ubé-bé tameh rumoh Aceh. Ikira jih ilong meunoe nungku. Insya Allah, memang nyoe hana péng bak jaroe lôn. Tapi ilong ayah lôn ka meunyoe kuat mutang inoe. Ngon peue nungku, ilong insya Allah meunyoe lôn eu hana payah trok watèe. Siuroe göt 50, ilong 150 ikôt. Iyue mantong, siteungoh mantong geuleungang mandum u muda rot. Peue masalah teuma? Igob inoe hai tapike nunggu. I ureueng geumeuseudeukah geumeukhanduri keu yah droe geuh. Hah? Ka trok bak geutanyoe hareuem. Ka hana neupeubuet Nabi. Ka hana geupeubuet lé sahabat. Nyan pih hai dalih nyan. Tiga treuk lam ulang, khanduri nujoh, meunyoe ata aneuk yatim hareuem. Meunyoe ata aneuk yatim hana meucéh khanduri nujoh, khanduri preh linto pih hareuem. Ka. Nyang bèk hareuem kiban. Ngui seulaku tuboh, peue nama, pajoh seulaku atra. Pakèk peue meurot, peue pinggang meurot ija putra lom mi keu ureueng tuha. Ngui seulaku tuboh. Pajoh seulaku atra. Putra lom. Jak meurot linggang, tapinggang meurot ija. Bèk lupa dah ru meunyoe. Geutanyoe cangguek. Oh ta-eu leumo raya pruet, bèk sampai cangguek jak peuraya pruet ubé leumo beureutoh. Nyan. Tahu diri lah. Na nyang sanggob geutanyoe, nan tapeubuet. Na nyang pantas tapeubuet, nan tapeubuet. Geupeugah lé ureueng tuha, nyang hana patot bèk tapeupatot. Bak gaki eunteuk bèk taboh geunta. Nyang hana layak bèk tapeulayak, bak gaki supak bèk taboh kaca. Nyan. Jadi, insya Allah, nyoe ka poh 1, adik-adik lôn banmandum, sigoe treuk lôn peusan bak droeneuh, beuet beujeumot, beuridha gurèe, beuistiqamah, bèk meubantah-bantah meubacut ngon gurèe, insya Allah akan meurumpok ileumèe. Carông nyoe gohlom teuntèe beurhasil. Adik-adik nyang ka meurumpok juara, alhamdulillah. Tapi neuingat, gohlom teuntèe carông nyoe droeneuh akan menghantarkan droeneuh kepada keberhasilan. Meunyoe droeneuh carông juara sabe, tapi na lam até droeneuh remeh keu gurèe droeneuh, ujong-ujong jih droeneuh akan binasa. Geutanyoe nyang gohlom meurumpok juara kiban, bèk susah neuh. Le that ureueng-ureueng nyang watèe teungoh beuet hana juara, oh dudoe, kareuna seunang até gurèe, kareuna gèt gobnyan akhlak, dudoe ka gobnyan nyang peudong dayah. Ya, bèk susah-susah, beuet laju. Ha, masalah donya bah peubuet lé gob, masalah akhirat tapeubuet lé geutanyoe. Lôn rasa nyoe nyang dapat lôn sampaikan, sigoe treuk adik-adik lôn banmandum, di tangan droeneuh Ahlussunnah masa depan. Maka droeneuh meurunoe akidah beubeutôi, akidah Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Bèk cuba-cuba droeneuh beulajar nyang meurunoe tauhid Wahabi. Ya, bèk nyang meurunoe tauhid Syiah. 'Oh noe mantong mari sama-sama geutanyoe baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولأخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك يا الله. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك يا الله. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك يا الله. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا هذا شمس المعارف العزيزية. ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا شمس المعارف العزيزية ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا شمس المعارف العزيزية ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم سهل أمورنا وأمور أولادنا وأمور تلاميذنا وأمور أساتذتنا وأمور معهدنا هذا شمس المعارف العزيزية إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم سهل أمورنا وأمور أولادنا وأمور تلاميذنا وأمور أساتذتنا وأمور معهدنا هذا شمس المعارف العزيزية إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم سهل أمورنا وأمور أولادنا وأمور تلاميذنا وأمور أساتذتنا وأمور معهدنا هذا شمس المعارف العزيزية إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا وتلاميذنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدتنا إندونيسيا، اللهم اجعل بلدتنا أتشيه وإندونيسيا وسائر البلدان المسلمين بلدة طيبة ساكنة معمورة، وسلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من الكافرين، وسلمها من المنافقين، وسلمها من الوهابيين والشيعين، وسلمها من الوهابيين والشيعين، وسلمها من الوهابيين والشيعين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.